Ukika video, let's go! Ukika video, asik loh. Jangan takut sama ondel-ondel, karena ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi, ondel-ondel, ondel-ondel. Jangan takut, itu Ukika video, asik. Ukika video, asik loh. Takut sama ondel-ondel, karena ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi, ondel-ondel, ondel-ondel. Ukika video, asik. Ukika video, asik. Ukika video, asik loh. Ukika video, asik. Jangan takut sama ondel-ondel, karena ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel. Ciri khas dan suku Betawi, ondel-ondel, ondel-ondel. Jangan takut, itu Ukika video, asik. Ukika video,